Hi on this wonderful Friday. Verið velkomin á skjáin á þessum yndislega föstudegi. Vona allir í æðislegan dag í dag. Hope that everybody has a great day today. So I'm gonna keep on reading from the Corinthians, and we are in chapter 11 now, og við erum komin á 11. kafla í dag, og við ætlum að byrja þetta á stutri bæn. In Jesus' name, amen. Já, dróttur minn, bara heilaður andi, ég bið svo að blessi varir okkar Sigga, dróttur minn. Ég bið svo að dróttur minn og gefur okkur frið í hug okkar og hjarta okkar, dróttur minn, og þeim sem heim eru líka að hlusta, dróttur minn, og blessir okkur öll. Í Jesú heilaða nafni, amen. Jesú heilaða nafni, amen, and everybody say amen, amen, amen. And we have some names here that we want to lift up. Við ætlum að lyfta upp 5 nöfnum upp í nóðuna. Við erum að lyfta upp 5 names up to grace. Við ætlum að lyfta upp Pétri, við erum að lyfta upp Peter, við ætlum að lyfta upp Kitta, við erum að lyfta upp Kitti, við ætlum að lyfta upp Andresi, við erum að lyfta upp Andrés, við ætlum að lyfta upp Frank, við erum að lyfta upp Frank, við ætlum að lyfta upp Róberti, við erum að lyfta upp Róbert. We ask you to bless them and ask God to come into their situations and help them out with the problems they have. Ask the Holy Spirit to guard them and lead them and bless them. And like we are a team, we stay together and we bless people. And we are good to people. And we are spreading the good news. That's our aim here on earth. Be good to each other and spread the good news. So I'm gonna start reading now from the chapter 11. Verið eftirbreytandi mínir eins og ég eftirbreytandi Krist. Ytri hegðun. Ég hrósi yfir fyrir það að þér eru öllu minnst mín og haldi fast við kenningarnar eins og flutt yður þær. En ég vill að þér viti að Kristur er höfuð sérhvers manns, maðurinn er höfuð konunnar og Guð höfuð Krist. Sérhvers á maður sem biðst fyrir en flytur spádóma Guðs og hefur á höfðinu hann óvirðir höfuð sitt, en sérhver kona sem biðst fyrir en flytur spádóma Guðs í berhöfðuð óvirðir höfuð sitt. Það er hið sama sem hún hefði látið krúnuraka sig. Ef kona vill ekki hylja höfðu sitt, þá lát hún klippa sig, en ef það er óvirðing fyrir konuna að láta klippa eða raka hár sitt, þá hafi hún á höfðinu. Karlmaður á ekki að hylja höfðu sitt, því að hann er ímynd og vegsemd Guðs, en konan er vegsemd mannsins. Því ekki er maðurinn af koninni kominn, heldur konan af manninum. Og ekki var heldur maðurinn skapaður vegna konunnar, heldur konan vegna mannsins. Þess vegna á konan vegna englanna að bera táknum yfirráð mannsins á höfði sér. Þó að hvorki kona óháð manninum né maðurinn koninni í samfélaginu við drottin, því eins og konan er komin af manninum, svo er maðurinn fæddur af koninni. En allt er frá Guði. Dæmi sjálfir, sæmir það, konu að biðja til Guðs berhöfuð, kennir ekki sjálf náttúran niður, ef karlmaður ber sítt hár, þá er það honum vansæmt. En ef konan ber sítt hár, þá er það henni sæmt. Því að síða hárið er gefið henni í höfuðblæju stað. En ætli nú einhver sér að gjöra þetta að kastmáli, þá vitið sá að annað er ekki venja vor að safnaða Guðs. Máltíð Drottins. Leið og ég áminni þetta get ég ekki hrósað yður fyrir samkomur yðar sem eru fremur til ills en góðs. Í fyrsta lagi heyri ég að flokkardráttur eigi sér stað á meðal yðar,
er þér komið saman á safnaðarsamkomum, og því trúi ég að nokkur leyti víst verður að vera flokkaskipting á meðal til þess að yðar þekkist úr sem hæfir eru. Þegar þér komið saman er það ekki til þess að neyta máltíðar Drottins, því að við höfum borðhaldið hrifsa hver sína máltíð, svo að einn er hungraður en annar drekkur sig ölva. Hafið þér þá ekki hús til að eta og drekka í, eða fyrirlítið þér söfnu Guðs og gjörið þeim kynróða sem ekkert eiga. Hvað á ég að segja við yður? Á ég að hæla yður fyrir þetta? Nei, hælið yður ekki. Því að ég hef meðtekið frá Drottni þar sem ég hef kennt yður. Nóttina sem Drottinn Jesú var svikinn, tók hann brauð, gerði þakkir, braut það og sagði: Þetta er minn líkami sem er fyrir yður, gjörðu þetta í mína minningu. Sömuleiðis tók hann upp bikarinn eftir kvöldmáltíðina og sagði: Þessi bikar er hinn nýji sáttmáli í mínu blóði, gjörðu þetta svo oft sem þér drekki í mína minningu. Svo oft sem þér eti þetta brauð og drekki af bikarnum, boðið þér dauða Drottins þangað til hann kemur. Hver sem etur brauðið eða drekkur bikar Drottins óverðulega, verður þess vegna sekur við líkama og blóð Drottins. Hver maður prófi sjálfa sig og eti síðan af brauðinu og drekki af bikarnum. Því að sá sem etur og drekkur án þess að dæma rétt líkamann, hann etur og drekkur sjálfum sér til dóms. Fyrir því eru svo margir sjúkir og krankir á meðal yðar og allmargir deyja. Ef vér dæmdum sjálf oss, yrðum vér ekki dæmdir. En fyrst Drottinn dæmir oss, þá er hann að aga oss til þess að vér verðum ekki dæmdir, sekir ásamt heiminum. Fyrir því skuluð þér bíða hver eftir öðrum, bræður mínir, þegar þér komið saman til að matast. Ef nokkur er hungraður, þá eti hann heima til þess að samkomur verði yður ekki til dóms, annað mun ég segja til þegar ég kem. Í Jesú nafni, amen. In Jesus' name, amen. Now we're going to play this in English so everybody understands. 1 Corinthians chapter 11. Follow my example as I follow the example of Christ. I praise you for remembering me in everything and for holding to the traditions just as I pass them on to you. But I want you to realize that the head of every man is Christ. And the head of the woman is man, and the head of Christ is God. Every man who prays or prophesies with his head covered dishonors his head. But every woman who prays or prophesies with her head uncovered dishonors her head. It is the same as having her head shaved. For if a woman does not cover her head, she might as well have her hair cut off. But if it is a disgrace for a woman to have her hair cut off or her head shaved, then she should cover her head. A man ought not to cover his head, since he is the image and glory of God. But the woman is the glory of man. For man did not come from woman, but woman from man. Neither was man created for woman, but woman for man. It is for this reason that a woman ought to have authority over her own head, because of the angels. Nevertheless, in the Lord, woman is not independent of man, nor is man independent of woman. For as woman came from man, so also man is born of woman. But everything comes from God. Judge for yourselves. Is it proper for a woman to pray to God with her head uncovered? Does not the very nature of things teach you that if a man has long hair, it is a disgrace to him, but that if a woman has long hair, it is her glory? For long hair is given to her as a covering,
If anyone wants to be contentious about this, we have no other practice, nor do the churches of God. In the following directives, I have no praise for you, for your meetings do more harm than good. In the first place, I hear that when you come together as a church, there are divisions among you, and to some extent I believe it. No doubt there have to be differences among you to show which of you have God's approval. So then, when you come together, it is not the Lord's Supper you eat. For when you are eating, some of you go ahead with your own private suppers. As a result, one person remains hungry and another gets drunk. Don't you have homes to eat and drink in? Or do you despise the church of God by humiliating those who have nothing? What shall I say to you? Shall I praise you? Certainly not in this matter. For I received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this, whenever you drink it, in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. So then, whoever eats the bread or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and blood of the Lord. Everyone ought to examine themselves before they eat of the bread and drink from the cup. For those who eat and drink without discerning the body of Christ eat and drink judgment on themselves. That is why many among you are weak and ill, and a number of you have fallen asleep. But if we were more discerning with regard to ourselves, we would not come under such judgment. Nevertheless, when we are judged in this way by the Lord, we are being disciplined, so that we will not be finally condemned with the world. So then, my brothers and sisters, when you gather to eat, you should all eat together. Anyone who is hungry should eat something at home, so that when you meet together, it may not result in judgment. And when I come, I will give further instructions. I Jesu nafni, amen. In Jesu nafni, amen. In Jesus' name, amen. Amen. And like the word is always explaining to us, he got us and he is teaching us. It's like they're teaching us to be disciplined. It's teaching us discipline, that we do the right things and we don't, that we show respect to God. This is what he's teaching, and that is what he wants us to do, that everything that we do is done in the order that we would like to from others. We like others to treat us right, so we treat our God right. Eins og með okkur sjálf, við viljum að fólk komi vel fram við okkur, eins vil Guð að við komum vel fram við hann. Og ég ætla að breyta aðeins núna í dag, að þið sem eru kannski á skjánum og eru kannski hérna úti og þið hafið ekki tekið við Guði, og þá langaði mér að ég hefði eftir mér, ef þið viljið taka við Guði í hjarta ykkar, að þá vil ég að þið hafið eftir mér þessi orð, og ef þið gerir það, þá mun Guð mæta ykkur og koma til ykkar, í hjarta ykkar, og mæta ykkur og hann mun frelsa ykkur. Í Jesu nafni, amen. I want to have a little prayer here for the people who have not received God. So I want the people to have the words I'm going to
say here after me, and then they can receive God into their hearts. So I'm gonna do this, and hafðu þetta eftir mér, þú sem ert að horfa og hlusta. Drottinn Jesús, ég trúi að þú ert sonur Guðs. Ég trúi að þú dóst á krossinu fyrir syndir mínar og reist upp frá dauðanum til lífs. Ég bið þig að fyrirgefa syndir mínar, hreinsa hjarta mitt og ger mig nýjan mann. Ég opna hjarta mitt fyrir þér núna, Jesú. Komdu inn í líf mitt og vertu drottinn minn og frelsari. Frá þessum degi vil ég fylgja þér, elska þig og lifa samkvæmt orði þínu. Takka þér, Jesú, að ég er nú barnið þitt, fyrirgefinn, endurfæddur og elskaður af þér. Í Jesú nafni, amen. Og þú haft þessa bæn eftir mér og ertu frelsaður og hefur tekið við Guði. Í Jesú nafni, amen. Do we have this in English? So I can have this like. Sjá. Let's see. No. Okay, so have this after me. Lord Jesus, I believe that you are the Son of God. I believe that you died on the cross for my sins, and you rose again from the dead to give me life. I ask you to forgive me for all my sins, cleanse my heart, and make me a new person. I open my heart to you now. Jesus, come into my life and be my Lord and Savior. From this day forward, I choose to follow you, to love you, and to live according to your word. Thank you, Jesus, that I am now your child, forgiven, born again, and deeply loved by you. In Jesus' name, amen. Amen. If you have this, if you had followed me in this, and you said these words, then you are saved. In Jesus' name, that's what God promised us. Amen. If you believe this, and if you believe what I was reading here, and you believe this in your heart, then the Holy Spirit is going to come into your heart. Amen. And you are saved. In Jesus' name, amen. And we love you on this wonderful Friday. Remember, be good to each other, and be good to your family, and be good to your neighbor, and pray for your enemy. Amen. And bless them all. Verið góðið hvort annað og góðið fjölskyldu ykkar og einnig náungan og biðið fyrir óvinnum ykkar og þá fer allt vel. Jesú nafni, amen. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomin þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag og daglegt brauð og fyrirgef oss våra skuldir og våra skuldunautum. Haltu oss frá freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. See you on Monday and have a wonderful weekend. Yndislega helgi, við elskum ykkur hérna á Íslandi. God bless. We love you and I'm from Iceland. Bye bye.